Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi golongan manusia ada yang disebut dengan awamul muslimin. Nah, awamul muslimin itu artinya orang awam. Orang nang hanya sekedar melaksanakan perintah Allah, sekedar menjauhi perintah Allah, habis. Ada golongan nang disebut golongan muridin. Nah, golongan muridin ini golongan orang-orang yang ada tekad dalam hati untuk dekat kepada Allah. Orang-orang nang ada keinginan dalam hati untuk ma'rifatullah. Orang-orang nang ada keinginan dalam hati ingin menjadi hamba yang disayangi Allah. Nah, ini muridin. Murid tadi. Nah, orang jadi muridin ini lalu inya mencari gurunya untuk mengarahkan dia. Atau dia mencari kawan nang ahli agama nang bisa menjaga menasihati dia. Nah, apa keuntungannya orang muridin ini dibanding orang awam? Orang muridin ini dalam perjalanannya, andai kata dia mati, maka dia digolongkan dengan golongan wasilin, orang yang telah sampai kepada ma'rifatullah. Orang ni orang murid hanyar nih, hanya murid, hanya sehari beguru. Nah, ulun guru ai nah, jagaakan ja. Bila ulun ni nang salah, tagurakan. Mun ulun ni ada nang kada bagus, tagur kada papa. Ulun siap, ulun nak jadi orang baik. Hanya sehari. Jar guru, cam mun kaya itu, cam baca ini 1000 kali sehari dulu. Amalakannya 1000 kali sehari. Mati orangnya. Nah, di akhirat orang ini akan dikumpulkan oleh Allah dengan orang-orang yang ma'rifat dengan Allah. Nah, ini keuntungannya orang yang muridin. Kalau orang awam, ya golongan orang awam. Andai katanya jadi murid, kada bisa-bisa bapupuluh tahun dah, kada ada pina paningkatan, tapi tatap inya baguru, tatap inya maamalkan apa nang jar guru. Sampai mati kada bisa jua. Nah, matinya pun digolongkan dengan orang-orang yang wasilin. Nah, ini kelebihan, keuntungan orang yang jadi muridin ini. Orang jadi murid. Lawan kawan umpamanya. Nah, kawan lah nah. Aku ni tolong ai diliatiakan. Mun aku ni ada nang pina kaliru tingkah lakuku, tagur ja aku. Kada papa, aku suka. Amun aku ada pina akhlak nang pina kada bagus, nah, lakasi. Macam Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar mendatangi sahabat Nabi yang bernama Hudzaifah. "Wahai Hudzaifah, liatiakan pang diriku ni adakah sifat-sifat munafik? Bila ada, padahakan." Nah, ini contohnya. Nah, bila kita macam itu dengan seorang kawan kita, kawan kita ini orangnya ahli agama, mengamalkan agama, baik, jujur, nah, kita jadi seorang murid. Jadi seorang murid. Nah, seorang murid tadi apabila dia kada baik adabnya, maka hendaklah tobat. Nah, minta uzur, minta. Kalau ditunda-tunda, kayaknya Allah hentikan bantuan-bantuan rohani kepadanya. Bantuan rohani itu macam kelezatan beribadah, itu bantuan rohani dari Allah. Kayaknya kada nyaman lagi beribadah. Al-adabu ma'allah, bermula adab beserta Allah. Al-mubadaratu bimtithalil awamir wajtinabin nawahi. Ini contoh secara luasnya, ada kitabnya spesial. Nah, contohnya adab beserta Allah itu adalah segera menjunjung perintah Allah, segera menjauhi larangan Allah. Ini adab. Kita misal sibuk, badagang, bakabun, atau rahatan bapandiran nang kada kakaruan. Urang azan, nah, urang azan, mubadarah, segera. Ini perintah Allah, segera. Ini adab kepada Allah. Mun urang azan, tatap haja bagawi, tatap haja bapandiran, urang bang sudah, urang kamat sudah, urang bulikan di masjid, tatap haja. Kena pukul 2 hanyar sembahyang zuhur. Nah, ini melaksanakan perintah Allah tapi kada beradab kepada Allah. Kalau urang awam kada jadi masalah, pukul 3 kah sambahyang zuhur kada apa-apa, sampat haja. Cuma kalau seorang murid ini dianggap kada beradab kepada Allah. Mestinya seorang murid itu begitu azan siap. Nah, misalnya seorang murid ini ada dalam usahanya bersangkutan dengan nang haram, atau pakaiannya ada bersangkutan dengan nang haram, seorang murid, baik laki-laki, murid bini-bini, kada jadi masalah. Ditegur, itu pakaian ikam tu kada boleh, itu haram. Mah segera ganti pakaian itu. Nah, ini adab kepada Allah. Segera menjunjung perintah Allah, segera menjauhi yang dilarang oleh Allah. Itu adab ngarannya. Nah, contohnya lagi, adab beserta Allah itu wa adamil i'tirad ala Allah wa ala khaliqatih. Contohnya lagi, tidak mengeritik. Nah, tidak mengeritik artinya kada membahas atas Allah dan atas makhluknya. Ini adab seorang murid kepada Allah. Uma, kanapa Tuhan kaitu, umpamanya. Nah, kanapakah Allah kada mengabulakan lagi doa ni, lawas banar sudah berdoa. Nah, ini i'tirad ala Allah. Bagi seorang murid itu satu kesalahan yang mesti tobat kepada Allah. Wal i'tirad ala khaliqatih, contohnya lagi adab kepada Allah, tiada mengeritik atas makhluk Allah. Anas bin Malik radhiyallahu an, sahabat Nabi, 10 tahun, ujar Anas, aku berkhadam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam 10 tahun itu, Rasulullah kada pernah, ujar Anas, mengatakan kepada yang aku perbuat, "Kenapa ikam perbuat itu?" Nah, kada pernah. Karena mengeritik makhluk, bahasa kitanya maniwas makhluk, itu sama maniwas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanapa ikam jalan sini? Maka sudah kupadahakan jangan-jangan. Nah, itu maniwas makhluk, tapi pada hakikatnya itu adalah i'tirad ala Allah, menentang atas Allah. Bagi seorang murid, itu satu kesalahan yang mesti segera tubat. Kalau tidak tubat, akan ditarik oleh Allah bantuan. Imam Junaid Al-Baghdadi rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih, beliau berkata, satu hari, ujar sidin, aku ada melihat seorang pemuda. Pemuda ini minta-minta. Nah, minta-minta di pasar. Dalam hatiku begeritik, uma nitu anumnya minta-minta, jaka bacari baik banar nitu. Dalam hati nih, nitu anum, kuat, sihat, minta-minta, jaka bacari pang manurih, kanapakah? Malamnya, ujar sidin, aku baibadah samalaman, kadada marasa nyaman, kadada marasa lezat. Aku ingatakan apa kesalahanku. Uh, sekalinya siang tadi aku ada i'tirad kepada makhluk Allah. Nah, dalam hatiku ada mengeritik, maniwas kepada makhluk Allah. Jakanya bausaha nitu bagus banar, kada minta-minta. Nah, jakanya nitu. Adamul i'tirad ala Allah wa ala khaliqatih. Di rumah kita umpamanya, dalam rumah tangga. Ini bini kita maulahakan gangan. Nah, bini kita maulahakan apa lawan kita. Nah, makan. Bah, ni kurang uyah. Nah, bini. Kurang uyah. Ini kada nyaman. Nah, itu i'tirad. Nabi kada pernah demikian kepada bini-bini sidin. Itu mengeritik i'tirad kepada makhluk Allah. Amunnya handak jua, kaina umanya bila maulah kaini, banyaki uyah sedikit. Nah, itu kada mai'tirad. Nang ada ni sudah ada, kada apa-apa lagi sudah. Nang ada sudah terjadi, kada perlu diiktirad. Nah, bini nyurungi nasi, bah, karaunya bemasak kaini sangkal makan. Nah, baik jua surunginya. Kada usah diiktirad itu. Kada usah diiktirad. Nang dudi kena umanya bila bemasak lambiki sedikit. Nah, apa ngalihnya? Kalau seorang murid itu maiktirad demikian, bila kada tobat kepada Allah, inqata'al madad, bantuan rohani akan diputuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hal-hal yang kecil ini jadi besar bagi seorang murid, bagi seorang yang ingin mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita sambung selanjutnya kaina adab-adab lagi kepada Rasulullah, adab-adab kepada guru, atau adab-adab kepada kawan yang membimbing kita. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.